Cześć, witajcie drodzy widzowie, linuksiarze i nie tylko. Mamy dzisiaj coś takiego. Strawberry Music Player. Sneaky Linux. Fast talking son of a gun talked me into it. In a good way, if you know what I mean. Spróbujemy, jak co to jest i jak to wygląda. Dwie różne wersje AppImage Qt5 i 6. Na odwrót, tak. I tutaj takie, no jest wersja na Windows, takie. Mac OS, Ubuntu, Groovy, Focal, Bionic, Debian, Fedora, OpenSUSE i można nawet ze źródeł sobie skompilować, jeżeli ktoś lubi. Piszę, że Jonas Quinch można powielać nawet tą całą stronę, tylko trzeba zaznaczyć, że to. O. Zobaczymy, co to jest. Ta wersja Qt5 pobiera się. Tego było 6 jest 82 MB, a tu 79. Tą 79 mamy już pobraną i zobaczymy sobie, jak ona będzie, czy w ogóle nam tutaj zadziała. Także do properties idziemy. Ja w zasadzie mało używam, albo nie używam tych allow executing file ops program. O. I zobaczymy, co się będzie działo teraz. Może nie zadziałać, jeżeli ten Qt6 tutaj, chociaż w zasadzie powinien. Zobaczymy. Teraz jeszcze sprawa tego, że tutaj już no trochę ten system działa na jednym uruchomieniu. O, patrzcie, mamy collection is empty. Playlist, smart playlist, files. Zobaczymy files. Music. Ja specjalnie zrobiłem tą. Ten folderek i kilka takich przykładowych wkleiłem, żeby po prostu zobaczyć, jak to będzie działało. Tutaj ja nawet nie będę tego słyszał, dlatego że ten Zorin w ten sposób działa. Ale chodziło mi o coś takiego, żeby sprawdzić, czy da się tutaj wlepić czy da się tutaj dokleić ikonkę do tej muzyki. Clear, playlist, load, shuffle, update, cover manager. Zobacz.
chcemy. Fetch missing caves, a zobaczymy, czy jeżeli tutaj przekopiujemy sobie Ctrl C, copy i do tego foldera music, jeżeli tu wlepimy, czy nam się uda to view. Artists. Nie wydaje się. Export covers. Co to będzie? Enter the file name for exported cover. Do not overwrite. No, zobaczymy, jak to zadziała. Powiedzmy, że do tego. I tutaj play, skip, edit, tag, show, in file browser. Zobaczymy ten edit tag. Edit track information. Zobaczymy to. O! Haha! Ciekawe. Save. Który to był? Adios. A spróbujemy to. Edit track information, edit tag artist. Clear, remove, rescan. Play, stop after this track, skip. Text to transcode, shuffle. Nie ma specjalnie dużo tych cave manager. Export caves. Enter for export for downloaded caves. Zobaczymy, co będzie. No caves export. Jeszcze raz. View. All albums. Various artists. Nie wiem, jak się tym obsługiwać. Left up. To. Load save cover to disk. Może tak.
Zobaczymy. Tamola JPEG. Save. To niby jest już, ale no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Edit tags. Complete tags automatically. No nic. Mamy posmak truskawki. Tutaj jest właśnie ten album Cover Manager. How to help spread the word. Start the project, GitHub, ask for this, so coś tam. Cover manager. Fetch missing covers, export covers. No tak. Nic. W każdym razie dzięki dla Sneaky Linuxa, że to. Patrzcie, jak to ładnie wygląda, taka truskaweczka. No, że to. A zagramy sobie. O, patrzcie, hurra! Nie wiem ile już to robię, ale już, no w każdym razie ciekawa rzecz. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się do następnego. Na razie, cześć.